Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ngwane sumreneng ha re tsamaile wena ha re nke leeto lena le matla la makgulong a matala ha ke batle o tlo sala bana ha o ka sala ke tla utlwa bohloko ha ke batle o be hole le nna hobane ha o ka ba hole le nna ke tla utlwa bohloko ha o le ka koloing hona jwale tsamaya hantle mme o etse ntho e kgolo hlomphe melao ya tsela ke utlwile hore ka jeno ka mane ka Ranteng Botjhabela ho bolokwa bana ba ileng ba hlokahala bekeng e shweleng kotsing e mpe hampe ya koloi o ntumelle o seng hona ke kene le o malapa a hlokahalletsweng kotsing e mpe ya bese ngwanaka askis ngwanaka ho tla loka bekeng e shweleng ha ke ne ke bua le wena ka hara lenaneo lena le moruti Maine ha bua le wena re itse wena o hlokomele hore na bophelong ba hao tsamaya le manga lenyalong la hao rare ha ile hore o ratana le motho ya hlolehang ho bua ha ile hore dipuisano di shwele lapeng la hao o mathateng ha o ratana le motho ya hlolehang le utlwela bohloko ya sa nahaneng le o nahana hore o utlwa bohloko o tsietseng bophelong ba hao ke ditaba tseo re buileng ka tsona bekeng e shweleng ha lerato le sena dipuisano o tsamaya o le mong ha lenyalo le sena ho buisana o tsamaya o le mong ha le ratana puo e le siyo o tsamaya o le mong o hlokomele o ithute hore bophelong dipuisano ke ntho ya bohlokwa haholo ho buisana ke ntho ya bohlokwa haholo ha lo sengona le tsoa le sa buisane e monga ha le fetse e monga ha le file a bohloko ha iso kokobele le hona jwale o tsietsing ore ya tsebang ditaba motho ya sa tsebeng
hore le buisane ha tsebe ho tshwarela. Ya hlolehang hore le buisane ha tsebe ho tshwarela, a keke a ho tshwarela. O tla tswa ka tlung a topotse, o tla khutla a topotse. O tla ya mosebetsing a topotse, o tla khutla a topotse. Lona jwale ka kolong eo e palameng ha e le hore o mametse, o ka etsahala hore o tswile ka tlung le sa buisane. O ka etsahala hore o tswile ka tlung ho sena thabo. Ithuteng ho buisana. Ha le sa buisane ke bothata. Mme ha le ka hloka fela ho buisana, la tswa le tlo etsa jwang? Le tlo blameana. O ntshwarele ka ho sebedisa lentswe leno la Senyesemane. Le tlo qalella ho blameana. Enwa o tla lla ka enwa, enwa a lle ka yane, enwa a lle ka yane. O tseba hore jwale ho ya fela. Ha ke moo. Ha. Wa tseba mommamedi ho na le ntho tse ngata tseo ke ithutang tsona bophelong. Hobane bophelong mona o tlameha ho dula o ithuta. Tlameha o phele ka ho ithuta. Ke ithutile ntho e nngwe, hore Modimo ha o no go bopa motho, o file motho bophelo. Modimo o file bophelo. Mme ho wena hore bophelo bono o bo sebetsa jwang, o etsang ka bona. Modimo ha fa motho bophelo, ha ona dingangisano mono, o fa bophelo. O fa bophelo. Ha ono ngangisana le yena, o file bophelo. O a phela hona jwale. Ha o ka wa ngangisana le yena, o file bophelo. Empa taba kgolo ke hore na wena o etsa eng ka bophelo boo? O na le kgetho. Wena ke wena a kgethang hore o etsa eng ka bophelo ba hao. Wena ke wena a kgethang hore o etsa eng ka bophelo ba hao. Ke wena ikgethelang. Ha ona motho e mong. O file bophelo ke ba hao. Wena ke wena a tla kgetha hore na o etsa eng ka bophelo bona ba hao, o ya kae ka bophelo ba hao, o phela jwang ka bophelo ba hao, ebile o batla ho etsa eng ka bophelo ba hao. Yena o file bophelo, o qetile. Qetile ka wena, o qetile. Qetile. File bophelo. O ne ile bona re ke bona bophelo. Wena kgetho ke ya hao. Mentshwe e ke bonang bophelong. Bophelo bo etseditswe hore o phele ka thabo. Ke ka o kgona ho keteka letsatsi la hao la tswalo. Ke ka o kgona ho keteka letsatsi la ngwana hao la tswalo. Ke ka o bile o kgona le ho keteka mekete e meng e fapaneng bophelong ba hao. Hore bophelo bo etseditswe hona hore o thabe.
ha ke tsebe he motho motle o rena wena o kgethileng fela morena o sa o file bophelo ha ke tsebe rena wena o kgethile ho etsa eng wena o ikgethela wa kgetha wena o rena o etsa eng ka bophelo bo o ya kae ka bona o batla eng ka bona bophelo bo o tsoma eng o mathisana le eng bophelo ba wena wa ikgethela hore o mathisana le eng o tsomana le eng o ikgethela o batlana le modimo o file wena o batlana le o tsomana le eng o lelekisa eng o mathisana le eng mathisana le eng wena bophelong ba hao o tsomana le eng o tshwarahane le eng wena wa ikgethela hore o tshwarahane le eng hona jwale bophelong ba hao modimo o fa bophelo mme kgetho ke ya hao wa o neha bophelo kgetho ke ya hao hore na wena o mathisana le eng ha ele o na le ntho tse o mathisanang le tsona tse sa o tswele molemo kgetho ke ya hao modimo o file bophelo ha o mathisana le ntho tse sa o tswele molemo bophelong tloela ho lla ka batho ha o tsomana le ntho tse o tsomang qetellong tloela ho lla ka motho hobane o tsomana le dintho tse o tsomang qetellong ya bophelo ba hao ha o mathisana le ntho tse itseng tseo qetellong ya bophelo ba hao le tsona di o mathise ke wena bophelo e re he tsatsing lena ka ra nna na o la magulong a matala ke nke leeto hobane ho na le mo re yang teng ka jeno mo mamedi e motle ke itse ha o mathisana le ntho tse tla o mathisa hosane matha ha o tsomana le ntho tse tla o tsoma hosane tsamaya o ile o tsoma ha o batlana le dintho tse tla etsa hore hosane ha di o batla di o makatse tsamaya o ile o batlana le tsamaya hape ha o tseba haholo bophelong wa tseba tsamaya o tseba haholo tsamaya wa tseba ha ona ntho o sa itsebeng tsamaya wa tseba ha ona ntho o sa itsebeng o tseba lo araba o dikarabo o dintho tsena ka o lokile tsamaya o no warabe tsamaya modimo o qetile yena o neile bophelo file bophelo re bophelo ke bo kgetho ke ya hao kgetho ke ya hao ha o tsomana le ntho tse tla o tsoma tsa mo di tsoma ha o batlana le ntho tse tla o batla hampe o sane tsamaya tsa mo di batla ha o mathisana le ntho tse tla o mathisa o sane o mathe di o mathise o tlo sa tsebe hore na jwale ho etsala jwang di a matha di a o lelekisa o lelekisana le ntho tse o sa di tsebeng le wena di tla o lelekisa jwalo fela tsamaya di o lelekise a ke re di lelekisa kgetho ke ya hao kgetho ke ya hao kgetho ke
ha o batlana le dintho tse etsang hore o phele ka letswalo o dule o le matswalong o ske wa robala e re hara mpa bosiu fela o sewe ke letswalo le o sa le tsebeng o tlo o sewa ke mala e re la o tsowa o seng o tlo o tshoile ha o mathisana le dintho tse tla o mathisa ho tla ba jwalo ha o lelekisana le ntho tse tlang o lelekisa hosane ho tla ba jwalo ha o tsomana le ntho tse tlang ho tsoma hosane ho tla ba jwalo ka jeno ha ke mono mommamedi e motle ha nako le metsotso e 25 hantle pele horena ya 10 hona le mo ke ante meleto la ka jeno taba ya ka e kgolo ke ena o ke wa loka o ke wa loka o ke wa loka hona le dintho tse o tlameileng hore bophelong ba hao kgawane le tsona hobane o ke wa loka ka tsaro mo mamedi ntho tlameleng o yetse bophelong ba hore tlo o phele hantle monate ga o hana le o lwantshana le ngwana modimo ga o hana le o lwantshana le motlotsuwa wa modimo o ga o hana le o lwantshana le ya rerilweng le hodimong hobane o ke wa loka o petetsane tjena bophelong ha una thabo ya bophelo hobane o dula o le ntweng ka nako tsohle o dula o le ntweng ka nako tsohle o ke wa loka hape o ke wa ihlola ntwa e o dulang o leng ho yona letsatsi le letsatsi o ke wa ihlola o ke wa ihlola ke hana o ke wa ihlola ntwa ye o dulang o le ho yona letsatsi le letsatsi o ke wa ihlola o tla kgathala oh mosadi e mong eo ke neng ke bala buka ya hae wa mane America o sa le monyane a holo dilemong o re modimo o file motho seriti o re modimo ngwana hae o mo fa seriti hona le seriti se wa mo fang sona ha qetile bukeng eo ya hae o re modimo wa pesa motho kobo o re hona le kobo eo a ya pesa motho eo ile ngwa hae o re wa pesa motho kobo jwalo ka lewatle e re ha qetile anke motho yona wa hae a mme pakeng tsa mafika a leng peng ya lewatle ha ngwaneso ke wa loka re ko bolella o ke wa loka tlowa mono mo leng teng tlowa o ke wa loka motsheno o lwanang le yena o boima haholo babrauri ha bua ditaba o re motho o na le seriti sa hae a se filweng ke modimo o re motho eno wa pesitswe ka kobo ya lewatle o re ho tloha mono modimo o beile pakeng tsa mafika a botebong ba lewatle o mo beile pakeng tsa mafika a botebong ba lewatle wena o mang o eng hape kwala taba tsa hae a re bile o mo hlomile jwalo ka Kedari ya Lebanono a re bile o mo hlomile jwalo ka Kedari ya o kile wa bona fate sa Kedari mputso ba nkile ka fihla Lebanono
he motho motle mamela ngwaneso hle a ko nke keletso ke ena ho na le motho yo o lwanang le yena ho na le motho yo o lwanang le yena o lwana le yena ka pelo o lwana le yena ka maikutlo o lwana le yena ka moya lwana le yena ka mahlo motho eno o ke wa mohlola o ke wa mohlola ha ngwana mmehla o senya nako mamela wena o itshenyetsa nako o mamela o itshenyetsa nako Barbara hore modimo o file motho e mong le mong seriti sa hae ore ha qeta ditaba ore modimo o nka motho a mmepa kentsa mafika botibong ba lewatle utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele motho motho o na le motho ya o lwantshang ho na le motho ya o lwantshang empa o makala hore o mo hlola jwang o makala hore ho tla jwang a hlole ho hlola o a ipotsa ka nako tsohle hore empa motho eno a ke a mo lwantsha ke lwana le yena ke mo lwantsha ka moya ke mo lwantsha ka maikutlo le nako ngwe ha ke hey sheba motho eno modimo mo file seriti sa hae o itshenyetsa nako o keke wa loka mo fihlisitsumi ke a bona moshaneso o ipotsa dipotso hore motho eno a ke a mo lwantsha enwa motho eno a ke batla ho mmona a le fatshe motho eno a ke batla ho mmona le siko motho eno a ke batla ho mmona a sutile empa ha o khona o ke karabo ke ena ko fa yona ke kopane le taba tsena ha ke bala buka ya mosadi enwa ore motho ntle o modimo a yentseng o motho ko mo fa seriti ore ha qetile a mo apesa ka kobo ena ya hae o ibitsa kobo ya lewatla ke tsebe hobaneng maine o tla e hlalosa ha qetile hore modimo o etsa mohlolo o pata motho wa hae pakeng tsa mafika qeta mo pata pakeng tsa mafika o mo hloma jwale ka fate sa Kedari ya Lebanon o bua ka Kedari ya Lebanon ha bui ka Kedari ya Soweto ha bui ka Kedari ya Qwaqwa ha bui ka Kedari ya Welkom ha bui ka Kedari ya Gauteng ha bui ka Kedari ya Kapa Botjhabela ha bui ka Kedari ya Motsetekong Durban ha bui ka Kedari ya Phala ha bui ka Kedari ya Wepener ha bui ka Kedari ya Reitz ha bui ka Kedari ya Kestel ore Kedari ya Lebanon no. Ngwaneso hlokomela ke kopa o hlokomele ke a o kopa momamedi molaetsana itsa ko tshwara bosiu bo shweleng ha ke itukisa ke hore ke itlhophisa hore ke tlo bua le wena momamedi eo ke mo hlomphang momamedi eo ke mo ratang momamedi eo ke tsebang hore ka sonta o teng lenanong lena la makgulong a matala sheba momamedi o na le seriti se seng sa mohlolo jwale mothelo ya o lwantshang ha se utlwisise seriti sena sa hao a ke ka se utlwisisa hape le khale a ke ka se utlwisisa ha utlwisise le hore o apesitswe ka kobo ya lewatle
mang a kileng a bona Pacific Ocean, ke mang a kileng a bona Indian Ocean, ke mang a kileng a bona Atlantic Ocean. Ke mang a kileng a bona kobo ya pesitseng lewatle leo. Ntho nngwe motho a sa itsebeng ke a hore Modimo o beile pakeng tsa mafika a leng mpeng ya lewatle. Maine o tla hlalosa. Ore ausienwa ore mane ausienwa kwa mane Alabama empa hana ngola taba tsena tsae ona le Mississippi ha bua ore laba ka o tshwarela dikopano ore la batho ba ka tshwara kopano wena Modimo file seriti ore la ba ka tshwara dikopano ba tshwara kopano tse fapaneng ka wena le ka lebitso la hao le ka lelapa la hao le ka bana ba hao le ba tshware kopano le ka leloko la hao ore mpa ona le ntho Modimo o fileng yona o file seriti sa mohlolo ore la ba ka ba kopana ka leshano ba kopana ka maka ore mongwe wa bona ba theole meogo a lle a bua leshano a tswa ka leshano lena la hae ka meogo ore lebe le letswai lebe le tswikere ore mpa seriti se o Modimo o fileng sona ha qetile ore le hae ka ba ka diketseletso la motho khore hona jwala o tsebe rena motho eno o batlang ha o tsebe hona jwala mona ore mpa motho eno o mpatlang o rekile koloi o ka morahao o a ntlo o ka morahao ha ona taba le yena o kena ka grocery ha hao o ka morahao o rekela bana ba hao diaparo tse ntjha o ka ba ha tsebe le yena o batla le wena ha o tsebe re o batla fela e re ko bolelle hona le ntho e Modimo o fileng yona ha qetile aus ba braure ntho nngwe Modimo a yentseng ka wena ke bua le wena mo mamedi ntho nngwe Modimo a yentseng ka wena a re o hlomile jwalo ka Kedari ya Lebanon ha bui ka Kedari ya Tembisa ha bui ka Kedari ya Thogoza ha bui ka Kedari ya Sebokeng ha bui ka Kedari ya Shabela ha bui ka Kedari ya Boipatong ha bui ka Kedari ya Riverside ha bui ka Kedari ya Tabanatswana ore o hlomme jwalo ka Kedari ore jwalo ka Kedari ya Lebanon e re tleketse tjena mo mamedi motle hobane jwale ke lokela o lata ntate Maine mme ha ke mo lata Mofokeng enwa wa ka e motle ke yena tla hlalosa ditaba o tla o nka Thabile wa Hamieni Maine a tsamaye le wena moruti wa ka Maine wa ka bua le nna ntate Motaung Maine sehloho sa ka jeno lena ha file se matla haholo Mofokeng wa ka o ba sere o keke wa loka etswa ntweng eo etswa tsatsi le sansa le tjhabile etswa ntweng eo le ha o ka tla o pepile dikolpata o keke wa loka etswa maemo a sale hantle ntwa eo ntate Motaung ha ke tsebe ha ekaba o senga ka jeno lena lehodimo le boetse le re rometse ha ke tsebe Mofokeng o na le momamedi ya leng ka hara ntwa phoka ye mong ha se yena a dile ntwa phoka o ka hara ntwa hobane o a lwantshwa hallelujah empa hona le ya leng ka hara ntwa hallelujah e leng yena ya lekang ho ikganna a isutumetsa tlasa mabaka le merero e tsejwang ke yena empa laneo lena le phamisa tlhokomediso pele ntwa eo e loela e re tswa ntweng eo keke wa loka
Ntate Motaung ke a tseba mantswe yana e ka nna ba a fihla tsebeng e sale e emetse ho utlwa mantswe yana. Mamela Modimo bua le wena hore tswa ntweng eo. Tswa. Ke wa loka. O ke wa loka. Ntate Motaung nna le wena le momamedi ha re bue nnete. Bophelong bo re phelang ho bona. Haeba ho sena ntwa ha o phele planeteng e bitswang lefatshe. Amen. Hobane ho tshwanetse ho bane le mefuta ya dintwa. Hallelujah. Ho tshwanetse ho be le meya e fapaneng hore na ke setsokotsane kapa ke lehori o tshwana. Empaneng bophelong bo re leng ho bona. Ke bua nnete. Ho na le mofuta wa dintwa empa mo re shebileng teng ke hore wena ya qalang ntwa, ya fuduwang ntwa, ya nesetsang ntwa, ya tshelang ntwa e tlohele santsane ho kganya. Hobane o ke wa loka. Bano ke wa loka. Ntate Motaung Moruti wa ka. o ka ipotsa hore na dintwa tsena na ebe motho a di qalang tebello ya hae na ke O batla ho hlola. Ntate Motaung o ntso hopola ntate ya bitswang Jobo. Bua maine. Monna ya neng a sema ka ho loka. Bua maine. Empa o kopana le dintwa. Kakata. Ha ona mo Jobo ke utlwa hore o ile a qala ntwa. Jobo o ile a buisa mang hampe. Empa Bebele ha e tloha ya re bolella hore o no bile sena motho ya ruileng jalo ka ntate Jobo. Empa ene le motho ya lokileng. Hallelujah. Ha. Sa itoketse wa tseba ntate Motaung. A itoketse. O itoketse Jobo hana ngale motho. Maine. Jobo o ntsa le hantle. Ntate Motaung mathela lekepela 443 momamedi re mpa re etsa dikalla. Momamedi re a tlatabeng ena. It's one point eo lekepe 443. Ke ho yona 443 ke Jobo. Sheba khaolo ya pele ntate Motaung. Monna ona le teng naheng ya utse lebitso la ene ile Jobo. Ene le motho ya tsamang ka ho loka le ka bokgabane ya tshaba Modimo ya sesefang bobe. Ntate Motaung o re file semelo sa ntate Jobo. Maine. Ntate Jobo ene le motho ya lokileng ya tsamang ka ho loka. Hallelujah. Ntate Jobo ene le motho ya bokgabane. Ntate Motaung Jobo o na tshaba Modimo a sesefa bobe potso ke ena ntwa e re bona bophelong ba hae batla eng. Kakata maine kakata. Ntwa e re bonang e lohlaneng bophelong ba Jobo temana e qalang ya re bolella Jobo ke motho ya lokileng Jobo o hata ka bokgabane Jobo ke motho ya hatang hantle Jobo. Ntate Motaung o bua le mang hantle ntwa e le bophelong ba Jobo e batla eng. Ha ke tsebe ke momamedi ya dulang ho kae hore na o toropong e feng profinsing e feng naheng e feng wa ipotsa hore ha o hata hantle ntwa e tswa kae. Ntwa ya bophelong ba hao e batla eng. Ntwa ya lelapeng la hao e batla eng. Ntwa ya lembaneng ba hao e batla eng. Ntate Motaung ntwa ya mosebetsing e batla eng. Momamedi ya mongare nna moruti maine ke ile ka kgumama ka rapela ka re Modimo pulele lemati la mosebetsi. Ntwa ya o ya tlisa dintwa. Ntate Motaung o na le ntwa tselwana momamedi ha re tsebe na o kae. Kena official paging ya rona ke bolelle mofuta wa ntwa ke bolelle na o tsekiswang ke bomang. Ntate Motaung Ntate Jobo Sakga maine. ha ke tsebe na ntwa e tswa kae. Momamedi ho na le mo re yang teng. Tsamahle mon. Wa lwantsha wa tsekiso. Amen. A ke tsebe hore na ntho e ba e batlang ha ba e thole ke. Wa lwantsha o tsekisa ka tseo tse o nang le tsona mohlomong. Bona ba atetse ho feta wena empa wa lwantsha. Ntate Motaung ho na le ya lwantshetswang fela ntho e le nngwe o lwantshetswa semelo sa hae ntwa. O ntate Jobo maine. a ko sheba temana ya borobedi. Sheba verse 8. Ke ho yona maine. Jehova a re ho Satane. Ntate Motaung ya mango
Jehova re ho Satan. ntwa tse di tswa kae Maine ntwa tse di tswa kae di tswa kae? wa tseba momamedi o lwantshwa ke Satane hoba Satane ha batle ntho tse ntle. Hallelujah. Satane ha batle boiketlo, Satane ha batle tswelopele. Bibele se bua ntate Motau Mantswana, Jehova a re ho Satane, na ha wa ka wa lemoha Jehova, Na ha wa ka wa lemoha Jobo mohlanka wa ka na? ntate Motau, Maine hobane ha ho motho ya jwalo ka ena lefatsheng ya tsamayang ka ho loka le ka bokgabane, ya tshabang Modimo, ya sesefang bobe. ntate Motau, Modimo ke ena a bolellang Satane. Maine o etsang jwang? Satane ha o no loka man. Mona Maine o etsang? Satane tlohella hona jwale ha o no loka. Maine o etsang jwang? Satane jobo hata ka o loka. Satane jobo hana matla potomane di bicep le di tricep. Empaneng jobo tseba Modimo. Ntate Motau ntwe nngwe ya re fa matla ke hore le ha sena di tsika tse banang le tsona. Rona tsika tsa rona ke thapelo jo. Ai Satane ha o no loka. Wa bona Satane ho jobo ha o no loka. Satane ntlonyeo ya 245 Soweto ha o no loka. Satane ona mo Bloemfontein nomorong ya 737 ha o no loka. Satane ntate Motau ha re theohe ha re ya hodimo theo ya ndo ke wa loka Satane. Ntate Motau Gauteng jwale moya o halalelang wa sasanka wa laula wa busa ha o no loka Satane. Re ka siya Northwest jwang le KZN o ke wa loka. Ntate Motau hantle Modimo na kwena yo wa buang ka jobo. Ntate Motau mpa fela bolella Satane wa tseba ke Satane. Ke tseba merero ya hao ha o no loka. Ha o no loka. Satane ha o no loka mona o jobo. La o ka kena matatiele man, ha o no loka Satan. Ke re Satane ha o no loka. Ke. Ha o no loka. Ha Ntate Motau le ha ka ya Lesotho ha no loka. ha no loka. Ha ka ya UK ha no loka. Ha ka ya Australia ha no loka. Kakata. Rutimaine khutlela Afrika le ha ka ya Zimbabwe ha no loka. Kakata. Ha ka ya Zambia ya Kenya ha no loka. Motau Modimo ke kopa go we shebe tjena. Wa bona ha o feta mabenkeleng a rekisang diaparo, Moruti wa hona le dipopi tse apesitsweng moruti wa ka. tseo e reng ha o feta o bone ho bapaditswe ka tsona, Amen. hore o bone botle bo di nang le bona kapa Maine mabenkele. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Mommamedi e motle o tlo phahamiswa mosebetsing, o tlo phahama. Satane ha no loka. O tlo phahama. Satane ha no loka. O tla o fumana mosebetsi. Satane ha no loka. Tswela Ha o no pele loka. mofuteng. Ntate Motau Moruti wa ka. ne ke re dipopi tsena tse apesitsweng Ntate. ha di ka di hlobodiswa. Ha o batla o reka Ya moruti. o kampa wa di sheba fela. Yeba o batla ntho e tshwanang le ya tsona e seng o di hlobodise. Bothata ke bona ntate Motau mona Modimo o display ya ka jobo. Modimo hlaisa jobo o Satane re wa mana na motle jwang. O keke wa loka, o keke wa mo hlobodisa. Le ha o ka wa mo lwantsha, o keke wa mo amoha kgolo e ke beileng hodima hae. Tsamaya Le ha o phoka. ka tlosa dintho tse tshwarehang ho yena, empa o keke wa tlosa kgolo ya dutseng hodima hae. Ntate Motau nako tse ding ha motho a re moruti Maine ba utswitse polane ya ka, ba utswitse moralo ke le ha ba ka ba o nka, ha ba na nka kgolo e tlisitse moralo. Ntate Motau Moruti. ba keke ba loka. Tsamaya phoka. Ke na le potso Botsa ntate. e ke batlang ho e botsa
basotli ba ditshukudu ba tseba re na le letsholo le hananang le kgahlano kapo letsholo le emeng kgahlano le tshotla kapo ho bolawa ha ditshukudu ya moruti wa ntate Motaung wa tseba tshukudu hore na boima ba yona ha e tlile e shahlile tshukudu e ka etsa boima ba yona e ka ba dikilogramo tse 1,000 ho ya 1,800 ha maine ke boima ba tshukudu e na le matla ohle ntate Motaung wa tseba ha ena boya letlalo la yona le batla le thenkela le litle haleluya empa batho ba di tsomana wa tseba ha ba je nama ya tshukudu ha ba ije wa tseba batho ba tsomang tshukudu ba itsa ba na taba le letlalo la yona ba batla ntho e dutseng phatleng ho yona ya hle ba batla le nnaka la tshukudu ba batla le naka hobane le nnaka leo ke matla tshukudu maine momamedi mamela hantle o ba hanela ha ba ka ba batla matla ha o mo a leng teng o ba hanela ha ba ka ba batla ho nka tlolo ya hao e etsang sefahleho sa hao se dule ka dinako tsohle se phatsima ka lerato ka kgotso ya Modimo o fileng yona batime ha ba batla lenaka ntate Motaung itse tshukudu e ka bega dikilogramo tse ka bang 1,800 empa lenaka lona le ka bega kilogramo tse 1,5 ho ya kilogramo tse 3 empa neng ha bana taba le nama ha bana taba tsekiswa ebile ba isia hona teng mo hore e bole ha bana taba lo ba batla lenaka lena la tshukudu fela maine ntate Motaung o mamedi dintwa tse o tsekiswa ntho e etsang hore matla ha ya bona maine ke yona montwa e leng hona teng ntate Motaung re tlo botsa molomo wa Jehova tlo botsa molomo wa Jehova momamedi ba keke ba loka le wena ya qadile ntwa lenanao la makgulong le le ka o thusa bophelo ba hao e tloele e tswa ntweng eo sutha o tloe ntweng ena o keke wa loka o bane ntwa ena na le mokgwa wa hore le hao e qadile o nahana o tla e qeta e ka nna ya qeta wena maine o ska tjho jwalo re ke re ntwa ena le hao e qadile o nahana o tla e qeta o hlokomele se ke ya qeta wena ska ja wena ntate Motaung ke kopa o komathele leqhepeng la 616 616 ke a ho yona moruti wa ka ibile kenya reverse ha re qala o 615 hona 615 ntate Motaung 615 ka o Jeremiah khaolo ke 12 temana ke ya bohlano moruti maine ntate Motaung pele o e bala e re ke bua jalo ka moruti wa Mzansi ha o tsebe na o dila le mang ha o tsebe ha o tsebe hore na o dila le type e jwang maine what surgery momamedi ke mpe ke bua jalo ka moruti wa Mzansi ha o tsebe hore na o sebetsana le mofuta o jang yena ke type e fapaneng le bana bontse o kopana le bona what surgery no maine what surgery bana ba bang ba sale o ntso ba etsetsa mo ferefere jalo fikile stationing sa o qetela wona mofuta Jeremiah 12 verse 5 ha o tsebe o dila le type tse jwang wena ha o tsebe o sompa o etsa dintho fela ka tlwaelo mamela tlohella ntwa eo o keke wa loka Jeremiah khaolo ke ya 12 temaneng ya bohlano lentswe la Modimo e ba le se le bua mantswe yana ha isitile o beisa le ba maoto mme ba o kgathaditse na yemisa ntate Motaung bibele ha isitile o beisa le ba maoto ba o kgathaditse wa tseba hore na o dila le type e jwang wa tseba na ha isite ba tsamayang ka maoto ba o kgathaditse bibele tshojalo re ntate Motaung ha isita ba tsamayang ka maoto ba o kgathaditse jalo mofuta wa Modimo a o tlisitseng lefatsheng o nahana o ka o etsang wena o kgathatswa ke ba maoto ba tsamayang ka maoto ntate Motaung o re maine bibele tshojalo re ha isitile o beisa le ba maoto mme ba o kgathaditse
dula laning ya hao, dula leaking ya hao. Hallelujah. Bana o hataditswe ke ba maoto ba o hlotse bonore ha bana le tho ba o hlotse. Ai wa tsamaya jwale mofokeng wa ka. Ai jwale wa pala. Ha yetsa felwana be nna o ka beisa jwang le ba dipere. Nna o ka beisa jwang le ba dipere. Ntate Motau ha se pipe ena ya ilwantsa. O hlotse ke ba tsamang ka maoto jwale bana ba tsamang ka dipere o tla ba etsa. O tla ba etsang ba dipere wena? Bana le lebelo le fetang ba maoto tla ba etsa. O lekile o etsa dintho tsohle le mo buang ka bona hampe modimo wa ba phamisa hobane ba matha ka lebelo la dipere o tla ba etsa. Maine ka hopola dipere tsa o ileng wa bua ka tsona Ntate Motau bo Mazarina wa bua ka bo Bush Telegraph o tla ba etsang ba parliament dipere mamela ha isita o hloleile ke ba maoto Ntate Motau a ke re emise mona hobane temana ena e hlola pele ya ha isita ba tsamang ka maoto ba o hlotse ba o kgathaditse bona o kgathetse jwang o kgathetse bona na o tshetsetse makweba jwang bona jay smooth man jay smooth engwe ya ba dipere o khathetse ho le tjeke gore ha salo matha o lwana dinta tso sa di tsebeng itswantweng yeo ba no hlotswe ke ba maoto jwalo batla ba dipere hlolwa ke ba dipere jwalo batla ba dipere wena o mang wena VSJ hey Ntate Motau manene ha etswela pele mme ema hona ha temo o sa tswe letho ema maine ema re tlo ema benkeleng ema hanyane fela re ama benkeleng hona jwale mommamedi ke itse ho wena maine e tla re ha kena o tla hlalosa ntho engwe le engwe utlwa ka mo re tsamang ka teng utlwa ka mo wa tsamang ka teng khara le nnane o hlotswe ke ba maoto ba tsamang ka TJ10 ba o hlola o nana re ba dipere o tla ba kgona jwang wena ka lebanta la thai mabenkele Lesedi FM ke moleng Momamedi re bala ho Jeremiah 12 verse 5 iri ke phete re bala ho Jeremiah 12 verse 5 o hlotswe ke ba tsamang ka maoto jwale kwena yenwa wa fofa thuso wa fofa Motau wa fofa burikgwe botlangwe ka thai botlabe buwe o romathisa ba dipere o fofa o ya kae ka thai thekeng tswela pele maine ke tswantweng ye tswa e tla o hlola Ntate Motau nako tse ding ka nnete ha re etse nako ya o tjhakela mo matla rona le nteng hallelujah o hlotswe ke ba maoto au monna tseba ba mo hlola kore e re ke bua jalo ka moruti wa lekeishene ba mo hlola straight o ya leaking e ka hodimo ba mo hlola straight kore o lekile bana ba tsamang fatshe ka maoto ba mo hlotse o qala ntwa e nngwe hape ntwa ya ba dipere jwale modimo o bua mantswe yana o re ha isita o hlotswe ke ba maoto o tlo etsa jwang ka ba parliament dipere Ntate Motau e re ke kgutlele morao mo o qadile naneo lena moruti le wa mongodi ena wa mme ereng ha bua ka dintho tse modimo a di beyang hodima batho maine mmenwa o buile ka dikedare tsa Lebanon maine butle pele man jwale ke kopa Ntate Motau ha o nka leqala o ya ka dipuding eba ke se ke kopa mpo emise leqhepeng la 500 ana le metswe mehlano 505 re ke re o emisa hona mo momamedi ntwa ena e kana Ntate Motau ka bo sa phamisa kodilo lena re mpe re qete ha o le phamisa tjena ke ipotsa hore na o lena le tlo fela neng
ke bona re tla be re thule hora ya botshelela le momamedi ya thuswang ntwa eo keke wa ihlola hlotse ke ba tshwarang ka maoto jwale liki ena ke liki eo dimo ke phahame liki ena ha se liki eo ka kenang ho yona o le amateur ai man liki ena eo yang ho yona o hlotse le pelo ana le ha o ka wa leka o bukeletsa batho wa lobby ya support ba mokokotlo wa hao wa tetema wa batla batho ba ka emelang taba ya hao ya sona le mmoko ke kopa o bolella jalo ka mohlanka wa modimo hore ntwa eo e tla o hlola e tlohelle ho molemo o ikokobetse pela sefahleho sa modimo o batle kgotso o phehelle o loka ke moo jwale o tsebe hore ho phahama ha o tla qala teng lepepella 500 a nang le metso e 5 pasalime e re leng ho yona ke a 90 a nang le metso e 2 sefela sa letsatsi la Sabatha ntate Motang ke kopa ke re emise temaneng ya 10 le nang le metso e 2 momamedi verse 12 e re ke pes alema 92 Maria verse 12 ba lokileng ntate Motau ba mela jwalo ka sefate sa palema ntate Motau ba hola jwalo ka kedare ya Lebanon ntate Motau ba lokileng ha maine ba mela jwalo ka sefate sa palema ha maine hape ba hola maine jwalo ka kedare ya Lebanon ha ntate Motau sefate sa kedare se lekanya matla khona le falo e kgethehileng e kgolo e phethahetseng kakata jana ha o tlo lwantsha mofuta o jwalo wa sefate o etsa ke motankadare e hlile ya nona fatshe ha se phahama se shahlile o etsa ha se ntho ka e sutumetsang ka dipuo ha se ntho ka e kgannang ka social media ha se ntho ka e lobbyelang supporto le ha o ka lobbya batho kedare o tlo e thola ntse yene moruti maine tate Motaubitsa 911 hona le mollo stadium saka ke o tla etsang kedare la o ka e roka ntse yeme la o ka e kobisa ntse yeme la o ka e rela ntse yeme la o ka e sheba hampi ntse yeme la o ka bloka ka yona ntse yeme tate Motau mbalukileng tate Motau ko utlwa mollo lenaneo la makgulo o tla etsang kedare tlohella ntwa eo keke wa loka o na le momamedi eo ke dumelang o sega ka jeno naneo lena le bua le yena wa bona o fetile jwang dinthong tse ding o mofuta wa kedare le baka ba leka o sisinya ha ona ntho e o sisinyang tate Motau Bibele mo o sebedisitse fate tse pedi sebedisitse sefate sa palema fate sa palema se lekanya katleho le tlholo e phethahetseng ha sefate sena sa kedare sona e le matla strength yes sona hape se lekanya tlhono le falo e kgethehileng divine blessing hallelujah se lekanya kgolo moyeng ntate Motau sefate sa kedare la o ka shela ka mathe a o no se dia la o ka se soma o no se dia mohla o khutla o ka se thola ntse se le hona mo momamedi ha ba etse ntho ba e ratang wena o tsitse o tie phela motho ntate Motau mongodi ka o pesane mena e hlola pelo ya ka maine Bibele le haile mo ba hlomilwe ka tlung ya Jehova yes ke verse 13 ba atleha mabaleng a ntlo ba atleha mabaleng a modimo wa rona ba sa tlabeha le boqhekung ba bona tlaela etsa khotso tlaela ntle le mo o tla ba le di chest pain hobane ba tlo atleha ho ya le boqhekung ba bona ba atleha ka mona ba tle o tla etsang kedare tswantweng hey o tla etsang kedare o hella ntwa eo o tla etsang kedare o keke wa loka le ka o thiba mona Bibele ba atleha ho ya boqhekung hallelujah ko ntate Motau o na le dilemo tse 70
e bontse a tleya o tle mashome a supileng a na le metso e mehlano o bontse a tleya o tle mashome a robedi kelello ya hao bentse phethahetse bebele bua mantswe ana momamedi tsamaya ipalla yona Besaleme ya mashome a robonga a na le metso e mmedi ntate Motaung e re ba tleya mabaleng a modimo wa bona o tsamaya maine tsamaya ngwana chief man ntate Motaung molaetsa rona o no re keke wa loka okay ke wa loka o bona sena sefate ke kedana leo ka re wa sisinya yes ka baka la botenya ba sona o keke wa etsa letho le makala a sona ha sisinyehe ka lo tloella o senya nako ntate Motaung nako ha ne le teng ke a tseba mo re ileng teng ne mpa fela re fana ka starter momamedi tseba hore serisi ya tla hey mai ka karolo ya bobedi keke wa loka okay ke wa loka nthwena ke kedana okay ke wa loka o tloetse o tshwara mahlaka a pone le ya ntshe okay ke wa loka nthwena ke kedana okay ke wa loka le o ka morwaka ha o na matlo kgephoa okay ke wa loka le o ka wa mokobisa ha o na man le malante okay ke wa loka keke wa loka mofuta ona ke kedana re ntate Motaung ke shebile nako mo e leng teng momamedi ke kopa o tshepe modimo hlongwe ke yena hallelujah bebele bua mantswe ana jwale ba seng ba hlongwe ke modimo bao ba tlo beha mabaleng a ntlo ya modimo ba tlo beha o isa bophekong ba sa le mmoko le botala ntate ka lebitso la morena Jesu ha re dutse ho wena re na le tiiselletso oh yes ya hore ha hona ntho e tla re etsa letho le dintho tse re shebileng re a tseba ha re itwanele re a lwanela hallelujah rona re mpa re apara dihlomo tsohle tsa hao amen re tsebe ho hlola dihloho tsohle tsa diabolosi ntate re rapela ona jwale o santsha hore matlafatsa ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen moruti maine o re atla karolong ya bobedi ntate Motaung hane a re modimo wa pesa ngwana hae Kobo e lekanang le lewatle e tswa modimo nka ngwana hae o mo beha pakeng tsa mafika a le mpeng ya lewatle moruti maine ke a leboa ntate a re fe modimo sebaka etse mosebetsi ai moruti maine ke lebohile haholo mo mamedi re a leboa mmolelle enwa ya ntseng a sukudisana le wena ore a keke a loka o keke wa loka wa rata o keke wa loka makhulong a matala e re hona jwale he ke nke tshebeletso ke na ke fumane ya o seng hona khotso mo mamedi e motle